Каҫал тӑрӑхӗ Раҫҫейри тата унӑн тулашӗнчи юрӑ-ташӑ ӑстисене пухрӗ. Урмаелте Тӗрӗк тӗнчин культура фестивалӗ иртрӗ. Кӑҫалхипе ҫиччӗмӗш хут йӗркеленӗ уява 800-е яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Тӗрӗк халӑхӗсен фестивальне килекенсене Урмаелти культура ҫуртӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура чӑваш, тутар, вырӑс юрри-ташшипе кӗтсе илчӗҫ. Ҫавӑн пекех кӗнекесен, сӑнӳкерчӗксен, алӑ ӗҫӗсен куравӗсене йӗркеленӗ. Кӑҫал пуҫласа фестивале икӗ ҫӗнӗ номинаци кӗртнӗ: тӗрӗк халӑхӗсен музыка культурин экспериментлӑ ӗҫӗсем тата тӗрӗк халӑхӗсен юмахӗсем тӑрӑх калӑпланӑ ӳкерчӗксем. Тӗнче шайӗнчи фестивале пуҫарса яраканӗ Чӑваш Енри тутарсен наци культура автономийӗн ертӳҫи, Комсомольски районӗнчи ӳнер шкулӗн директорӗ Ферид Гибатдинов. Урмай ялӗнче эпир ирттертӗмӗр тутар эстрада фестивалӗ. Халь пит эстрада ӳнерӗшӗн вӑл халь пит уммеге кирлӗ мар, ӑна халь пурте юрлаҫ. Ҫавӑнпа эпир 25 ҫултан эпир ӑна хупрӑмӑр та халь ҫӗнӗ проект шутласа кӑлартӑмӑр. Вӑл Урмай Зелиде. Урмай ӗнтӗ вӑл я Урмай ячӗ. Зелиде вӑл ташӑ фигура. Иккен пӗрле ҫаврӑнмалли фигура ӗнтӗ вӑл. 2012-мӗш ҫултанпа фестиваль пӗлтерӗшӗ ӳссе пырать ҫеҫ мар, унта хутшӑнакансем те йышланаҫҫӗ. Чи лайӑх юрӑ-ташӑ ӑстисене палӑртас, тӗрӗк тата ытти халӑх хореографине, инструментлӑ кӗввисене анлӑ сарас, тӗрлӗ ҫӗршыв хутшӑнӑвне ҫирӗплетес тӗллевпе йӗркеленӗ тупӑшӑва Тутарстанпа Пушкӑрт, Мари Эл, Мордва, Саха-Якути республикисенчен, Чулхула облаҫӗнчен тата Чӑваш Енрен хутшӑнчӗҫ. Чикӗ леш енчи хӑнасем Туркменипе Узбекистанран килнӗ. Пирӗн икки турта пырать вӑл. Пӗрремӗш вӑл дистанцион тур. Пӗрремӗш дистанцион турта 1240 ҫын хутшӑнчӗ. А халь вӑл виҫҫӗ кунта иккӗмӗш кунта фестиваль килсе 770 ҫын. Вот ҫавӑн пек, пирӗн ҫавӑн пек интереслӗ вӑл. Ҫиччӗмӗш фестиваль, ҫиччӗ номинацире, ҫиччӗ тӗрӗк халӑхӗ хутшӑнать. Ха тата иккӗмӗш турта 770 тӗрӗк халӑхӗсем пуҫланаҫҫӗ. Тӗрӗк тӗнчин культурин пӗтӗм халӑхсен Урмай Залида фестивалӗн гран-прине Хусан хулин культурӑпа ӳнер патшалӑх институчӗн фольклор ансамблӗ «Жомга Кен» тивӗҫрӗ. Туган як курав хатӗрленӗшӗн гран-прие Каҫал тӑрӑхӗнчи Тукай Мишерӗнче пурӑнакан Рушания Зинатуллина, Гульнарапа Алие тата Амиль Зариповсем тивӗҫрӗҫ. Вӗсем ҫемйипе пӗрле тутар халӑх поэчӗн Габдулла Тукай хайлавӗсемпе ҫыхӑннӑ алӑ ӗҫӗсем хатӗрленӗ. Курма килнисем фестиваль пӗр-пӗринпе тупӑшмалли конкурс ҫеҫ мар, пӗр-пӗрин паха опычӗпе паллашмалли лапам та пулнине палӑртрӗҫ. Тӗрлӗ наци юрри-ташшине курса киленме, илемлӗ тумсен хӑйне евӗрлӗхӗпе паллашма май килнине каларӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Олег Цыпленков.